Kardom, neli Edward Songkro, aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen rapet atum tame kardom pi pajirlo. Pini isi abangke nangtumphan ke ningduk abirta si nangtumphan nangvanpilo. Isi ningduk beme alam kachi karjulong pen ta nelitum, karjulong pen ta nelitum an tame inung keduk asonsi do, athe abangke ladak 26 nong Duarbagori angkang along do, Dolamara ahavar along ladak Nadhor PS keparlo ladak Sarbe Kro arong idon ahem, Kro hem, alangli amen lake Sem Kro, alangli chor kedamtang arni pen hem pen kebarjui pen ajok alangli akaprek apinso along kekadunjui pu birta alongsi nelitum pherangke atum aphan birta nangpilo. Nelitum tame birta karjulong ateng pen tame nelitum ningduklo, athema ladak nelitum nangketheklong, nangkehumri pen nangketheklong ateng pulo tangte osomar ta asap sap bikrai lang. Lapen alanglitum hem kadokave tame mesen, lapen anparta me bari bathung ateng chupi kove kadokave ta mesen, lapen hem kadokave ta kedo mesen, lapen alangli chor tame alangli piso along cherapdunpik lapuson si alangli nelitum aphan birta nangpi ateng arjulonglo, lapen anparta me alangli kopuson kamatha pensi ladak pen kedamjui ma, athema ladak osomar ta bikrai lang, osomar aphan chijinso nangji, alangli osomar tame ilitum cameraman paklang pantha, la osomar ta achiki avelang, lahenlo lake, labangke aki bisi lo, la aki bisi lo, alangli bipik ra, alangli ape aphan kachingtunglo si kaita kachihu lapuson dak thaksi mekri meklang pensi dolo, lasi lapuson Karbi Anglong arat atum aphan kachiningriji abangke, laso asarpimar aphan ketheklong atum aphan an tame methang ahem nangketoiji aphan lapen kiri ketarli pen nangkevanpiji aphansi neli Karbi Anglong News Channel aphan nangkehoi pen tame chiningrilo, lapen ko-an alam ahok ma, lapu ahem, alangli chor do, alangphan le arjupon nang. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen tame nangliphan kardom pi pajirlo. La nelitum aphan pherangke atum aphan nangkehang karjulong ateng nangli hem, nangli piso hem pen damjui pu laso alam aputhak ko-an ahok nangli than paklar tha. Labangso alam ke na ahoklo. Chinghon achor damjuilo, kedamtang Bristi anove alanglitum EM sir along poisa hang damji pu kadokave rong asarpimar atum pen, asarmar atum pen chingrumsi alanglitum gari rijap ponlo, alanglitum Bolero si rijap pon. Lasi alanglitum damlo, EM sir hem damlo, lapen alanglitum chinghon achor atum, alanglitum vanglo, chinghon achor phone tua sunya phone chingki bom vangbom si pu, tame alangli sulunian an nangledun pen ma kadokave atum ta sa kejunlo, anke alangli tame oso hem biskun nangpipon nang pusi pu, amatsi alangli abangke oso hem biskun nanglodun parma, alangli abang ha, le Diphu abar aphansi dun thujun. Lapusonsi neli tame ningduklo, ajo neli tame jang thekthe. Athe mane methang achor pina apot, chongphang nangkebahak kalidet apot, neli ta ning chidukpik an. Tuve neli, tuve ta neli, atimi neve tuve neli jang thekthe lapuson. Ta sing an, atimi neve abang neli chingki long, ada ako chingki long, alangli neliphan athak abangke ne vangji ke, neli ta methang asomar do, lapen neli kedunji aphan kali pu apot. Te alangli kedunji aphan kali vangji pute, te alangli ke pini atu tuve ason nangli anapo, te alangli kevang pute koson. Lasi chinghon achor tame, alangli abang Singso Singnar Sangho, Amlong asor pu, alangli Amlong asor tame, alangli dak chinghon achor aphan nangtum banghini angbong, nangtum lam chethan chimung cheroi ra, chinghon achor ke lake asomar kejuttanglo, alangli ke sarpimar lo, ne somar bangphli, pinso so akleng abangke inglong doji, alangli Emmanuel pulo, lapen abangke sor so lo ha kibi, tuve pen ta ne pe akleng abang lo lake ho, tuve pen ta ne pe chingtung ong pu. Hala abangke ki dakwa abang lo, Tarika pu, hala abang ta ne pe chingtung ong pu. La, aki bisi abang jup abangke, tuve pen ta kachiru, atimi pen ta kachiru. Neli tame pinso jonmo po apot, neli ta kematha nephu abidi jodelo. Lasi chinghon achor abang tame alangtum Singnar Sangho pen, la kadokave chingki chethan pen, alangtum methang ahem adim nangcheleji aphansi neli tovar cholanglo, lapen kaike tame neli ke alangliphansi phalo. Vangnon nang ta to kahingno dak, kahingno kadokave ta, jeta pulo, tame nangliphan ta neli nangdiyaji. La-an nangli klem tame nangliphan nangdiyadetji, nangli vangnon methang ahem adim along, itum chongphang nangkebahak kalidet apotsi, methang ahem adim nang ta vangnon. Athema, itum chubuchi pamelo na, konsi pamelo na, la kadokave itum karabar bini tame klem raprap lo na, klem pamelo na, nangli nahok pen tame nangli vangnon. Lasi nangliphan tame neli chiningri parpiklo. Athema ne chor pina apotsi, lapen West Karbi Anglong, lapen la angtong Karbi Anglong KSA atum aphan ta chiningrilo. KSA atum nangli chor amen Hewali pu, Hewali Teronpi, alangli ke Facebook along lapen WhatsApp along tame alangphan ke-upload tanglo, hala athai so si jongker abang lo, la chinghon chor lo, lasi labangso arloso aphan nanglitum KSA hoi, West Sangtho KSA hoi pen nangtum aphan chini rupa pilo, nangtum na chinghon chor aphan theklong lote nangtum la methang hena ketoi aphansi nangtum aphan tovar cholanglo. Lapen ni wan dolo la kedamtang ni, so kavedet pen. Kedamtang ke pini pen nithom lo. Nithom lo di. Ante la pini pen nithom lo. Ante la kedunjui apinso amen lapen arong hevi nangli je. Apinso amen ke neli chinine. Anta amonit nang Sinar Sangho pu. Alangli Guwahati alongsi kam rot kera akam hi chong chongda. Aphrang neli ta chingkidun bom. Ke neli hangso ta neli chedok ke neli chinine. Neli lapu jirpi jirpo le ko neli ke, neli chingki chole nangli hangso kai chingki jersi. Pusang than bom mati. Anke alangli ke non abang ke neli hangso asomar kejutang aphan si alangli kepon. Kepang-i ave jonglo, asomar kejutang la kavelo. Jong helen, he risomar la kasomar avelo. Te nangli ta risomar abang ta, ne ta risomar la ne ta, riso eno pute munte risomar ave pute kopusi kedo thekpo. Risomar dove ni, mo kekri kesar ho ke, risomar aphan ili chokhai mati. Lasi Sinar Sangho alangli me ke Amlong asor pu, lasi Amlong ahavar do-an, KSA atum tame, Boitharangso, Parokhowa, la Domka ho KSA atum tame, chinghon chor aphan, Kewali Teronpi aphan, nang hem apali aphansi neli ke, neli. Tada nangli hem asor ke konat asor ini? Neli hem asor lake Kakojan Teron hem lo, Kakojan pensi neli chor chevan lo. Ame, neli hupo amen lake Horson Teron, lapen neli nipi amen lake Jonaki Killingpi. Lapen adak pensi neli arloso chevan lo, lapen neli ongso amen lake thengke pinlang. Lasi alangli tame methang ahem along nangchele aphansi neli ke chini rupa piklo alangliphan. Ante la chevanglo pulote nangli ekdom aphrang ateng pen kedo thakji aphansi ekdom chesik dinglo. Neli ke chevanglo ta aphrang ateng pen, aphrang ateng pen kedo kethak tame aphrang ason nangpo, kecho kejun punon, keklem kedam punon, aphrang ason nangpo, klem rap pen, do rap pen nangpo, neli ke lahelo. Ke ning karong ke hamdalo. So, perfect lo nangli nelitum aphan pherangke atum pen nangkehang pen nangli keduk kesung alam nangkachethan pen apot lasi Hewali Teronpi pu alangli tame methang osomar aphan chematha pen hem kachevangji aphansi Karbi Anglong News Channel pen tame pachinilo lapen nangli pinan nangkachiningri alam tame nangli dengponnon lapen nangli pinan lapen nangli osomar, nangli hem, nangli rit kadokave tame nangli chematha pen hem kachevangji aphansi chiningri ponlo. Athe abangke osomar ta bisoi lang lapen nangtum kepachini abangke Karbi Anglong arat aphan kepachini abangke lapuson thakthak keklem phriji aphan kevangji lapuson sarpimar atum bepar keklem popo ma prekjam prekjam lapuson thakthak kedam puji political keklem dun puji kepathe ke bepar keklem puji sitame mo kepajir abangke akaprek ang ang kili rakam klem rong ti lapuson abangke keklem phriji aphansi Karbi Anglong News Channel apherangke hoi pen tame nangphan chini perfect lo lasi pini neli Ramchel Ansari cheklo, kardom.